bonswar, e i fer mwan en tre gran plezir pour zwenn ou isi State House pour sa tet-a-tet spesyal. Ozordi i fer egzakteman en an depi ki nou ti annan eleksyon prezidansyel e lezislativ, kot nou a rapel Linyon Demokratik Seselwa, LDS, prezidansyel i ti ranport 54.9% e pour lezislativ en mazorite de tyer. En viktwar istorik pour Sesel. Ki bann lakonplisman LDS dan sa dernyen en an e kwa ki reste konman defi? I fer mwan en tre gran plezir pour akeyir avek nou ozordi nou Prezidan, Prezidan Wavel Ramkalawan. Bonswar e byenveni dan progranm. Mersi bokou, Patsy. Mon konnen, parey nou dir, en pe letan nou pe planifye sa rankont, me selman nou le koensid li avek en levennman spesyal, alors en an ki ou dan sa pozisyon. Wi, mon krwar ki i vreman bon ki en an nou kapab fer en bilan, koz ouvertman lo tou size. E pour nou regarde ki mannyer sa pei Sesel, non selman i kontinyen bouz devan, me ki mannyer sakenn antre nou, nou kapab zwe nou rol pour apiy li. Zisteman, Prezidan, i annan dimoun ki dir in pas ase vit, briyevman, si ou pou dekrir li dan de trwa mo, ki mannyer in ete pour sa en an? In en premye lannen ekstrememan vit, me an menm tan osi, in en lannen kot nou'n bezwen pran bokou desizyon. In napa okenn peryod honeymoon, parey nou kontan dir, parski depi premye zour, in en kestyon travay, pran desizyon, konsilte, balanse, regarde ki mannyer nou kapab avans devan. E pa bliye ki Oktob 2020, Sesel i dan preski lockdown, airport i preski fermen, napa viziter, biznes prive pa pe kapab soutenir zot lekor, gouvernman ki pe bezwen pey saler zot bann travayer, dolar i 22 roupi, e nou pe ariv lafen lannen, e tou depans ki gouvernman pe fer, i pe anmenn, i pe fons en nouvo trou, kan ziska lafen lannen, kot nou depans, nou pe depans sa alokasyon ki Labank Santral i met a dispozisyon gouvernman, 500 milyon roupi, e nou, nou ti'n ariv minus 351 million. So, se en pe sa sitiasyon ki nou'n vin zwenn. Alors, depi premye zour, in en kestyon pran desizyon, regarde ki mannyer nou pou rebalans sa pei pour li kapab respire. Pli tar, mon pou koz en pti pe lo lekonomi, me mon le reste lo sa kote. Ou konnen, personnel osi, wi, nou konn ou konman nou Prezidan, ou dan politik tou sa letan, me selman ou kote personnel osi, ki mannyer in ete pour sa kote lavi personnel la? Lavi definitivman in sanze pandan sa en an. Ou annan tro bokou dimoun otour ou. I mean, mwan en dimoun ki kontan mon laliberte, me souden ou pa kapab fer sa ki ou anvi, tou keksoz i kontrole. Lo sa kote sekirite, mon'n santi en pe sa, me selman mwan, menm si sa kote sekirite la, mon bezwen dir, nou annan en tre bon rapor, kot mon'n ganny sans kapab kontinyen viv mon lavi. Tou le dimans mon al legliz, mon selebre lanmes dan serten lokazyon, e letan mon pa selebre, tou le dimans mon ed mon per beni bann zanfan, e mon'n nobou asiste fineray serten bann dimoun ki pre avek mwan, e letan mon marse partou, mon rantre, mon koz ek tou dimoun, mon reste mwan. Sa mon kapab dir ou, Wavel i reste Wavel. Ou annan bokou plis scrutiny, parey nou pou dir, bokou plis latansyon, bokou plis tors lo ou, lo ou lavi personnel. Ki mannyer ou zer en pti pe sa? Wi, be sa i en keksoz ki mon'n abitye avek. Sa ki toultan mon pa'n kontan, se letan dimoun i dir keksoz ki pa vre. Par egzanp, letan ou leve, ou ganny nouvel, ou madanm pe demande, pe dir avek ou, in ganny en mesaz ki mon'n ganny en stroke. Lot i ekri pour dir mon ganny kanser, ensidswit. Sa bann keksoz koumsa ki vreman pa zoli, me ki, ankor enn fwa, anfen, ou viv avek, parey nou dir, lapo epe dan politik, e alor ou bouze, me tousala se bann mantalite ki petet nou devret sanze pour nou vin en sosyete bokou pli imen. en sosyete ki koz laverite. Mon konnen i annan bokou bon keksoz, i annan keksoz osi ki ankor reste pour aranze, me selman lekel en lenstan ki ou pou dir i ou'n pli gro lakonplisman? Mon konnen ou'n pran pei an plen COVID, kwa ki ou pou dir in pli gro lakonplisman pour ou? Patsy, pour nou, kot nou ti ete, ti annan en keksoz ki ti pe tap nou, e sa sete COVID. E nou tou, nou ti konnen ki pou dir, sa i pou pli gro challenge. Parski se sa ki'n ferm pei, se sa ki'n afekte lendistri touris. Alors, mon ti'n met dan mon lespri ki pou dir vaksinasyon i pou enportan. E la i enportan pour dir ki Oktob, Sesel pa ti ankor rantre dan progranm COVAX. Savedir nou pa ti konnen kote nou pou ganny vaksen. E letan mon ti fer sa vizit Abu Dhabi, letan mon ti zwenn Sheikh Mohammed, se la kot nou ti koz, mon ti met sa konman en pwen enportan, e se la kot nou ti ganny sa premye 50 000 doz. E i enportan pour mansyonnen ki avan menm ki transmisyon kominoter ti arive Sesel, nou ti deza annan 50 000 doz vaksen isi dan pei, avan Nwel. Me apre sa, nou'n koze, parski bann zafer vaksen ki mannyer i ete, me ti annan bokou pei ki ti'n deza konmans pran vaksen, sa vaksen Sinopharm, e alor, toudswit apre, an Zanvye, nou ti konmans pran vaksen, e mwan, mon ti vin premye Seselwa pour pran vaksen isi, me osi premye sef deta Afriken pour pran vaksen. E se apartir la ki nou'n kapab planifye louvertir pei. E mon toultan remersye Abu Dhabi ki'n donn nou sa vaksen Sinopharm. Mon remersye gouvernman Lenn ki'n donn nou sa 50 000 doz Covishield, gouvernman Larisi ki'n donn nou sa 1000, e apre sa, la ozordi, byensir, bann lezot gouvernman Ameriken ki'n donn nou Pfizer, e i annan bann lezot envestiser osi ki pou donn nou. So, Patsy, sa ti moman determinan dan lavenir Sesel. E se sa ki ti kapab permet nou ouver pei le 25 Mars, e deswit apre ki nou'n ouver pei, Avril, dolar ti pe deza konmans desann, e la ozordi 15, parfwa i desann 14, sa varyasyon, me selman nou kapab met li lo 15, ki nou pou permet nou respire. E la, mon ava kapab osi dir avek ou ki pandan sa pti kourt letan, letan nou vin o konmansman 2020, rezerv pei ti 430 milyon dolar ki nou ti kapab servi. An Oktob 2021, rezerv pei i 452 milyon dolar. Savedir i montre ou ki mannyer nou'n travay dir pour nou amelyore. E roupi Seselwa, ozordi, i ganny konsidere konman larzan ki'n pli byen rekipere lo nivo mondyal apre COVID. So, lakonplisman, me selman parey mon pe dir, desizyon serye, e la mon pa pou per pour mwan admet ki bann desizyon serye ti difisil pour pran. Par egzanp, pour aret FA4JR. Bokou kritik, anfet, ti annan. Wi, ti annan bokou kritik. Me selman nou ti bezwen fer li. Si nou pa ti aret FA4JR, ki ti pe kout pei plis ki 100 milyon tou le mwan, nou pa ti pou kapab ariv kot nou ete ozordi. E selman ou konpran rezon det FA4JR, i ti byen letan i ti ganny fer an 2020? FA4JR, letan mon ti ankor dan Lasanble, nou ti dir fodre ki i annan en assessment. Mon krwar fot sete pour dir tou dimoun pou gannyen. E ozordi la nou'n war, letan bann lalis in pibliye, ki nou, nou'n vini, nou'n pibliy bann lalis. Ladministrasyon avan ti refize pibliy bann lalis. E la ozordi, i annan dimoun ki pe rann larzan FA4JR. I menm annan dimoun ki pe refize rann, ki pou ganny met ankour. Si ti annan en proper assessment, i ti pou napa sa labi ki'n annan. I ti enportan pour soutenir, pour tenir bann travayer, me selman i ti'n kapab osi ganny fer dan en lot fason. URS. I ti difisil pour nou pran sa desizyon, me selman nou ti annan en plan. Plan sete tir dimoun lo URS, met zot dan lanplwa. E nou'n war sa arive, efektivman. E lot zour mon ti pe regard progranm Tremolo, e ti annan sa zenn fiy ki ti pe dir, li ti lo URS, me selman apre ki URS ti arete, in konmans son prop biznes e ozordi i pe fer bokou pli byen. E lakantite travayer Seselwa ki'n nobou al dan bann diferan lendistri kot ozordi, Patsy, non selman ki zot pe ganny en lapey lafen di mwan, me zot asire ki zot pe pey zot pansyon, letan zot pou ariv laz pour zot pran zot retret, zot pou ganny en lot larzan. Me, pli enportan, bann Seselwa ki'n sorti lo URS, ki'n al dan lendistri touris. Ozordi zot pe ganny service charge. I annan lotel, Patsy, ki ozordi pe pey zot travayer ziska 10 000 roupi service charge tou le mwan. Soz in stabilize, pe retournen. Of course, i pe stabilize, me selman ou bezwen pran desizyon. Difisil o konmansman. Difisil o konmansman, tough, kot ou pou ganny kritike, kot dimoun pou dir, a, zot abitye ganny sa, ensidswit. Ou radikal. Tro radikal. Me selman, i enportan pour dir, nou reste en gouvernman ki protez sa bann ki vreman vilnerab. Nou pa en gouvernman ki soutir labi, nou pa en gouvernman ki soutir pares, me nou ankouraz dimoun pour al travay, ouver semen kot fodre ouver, me an menm tan osi, bann ki vreman vilnerab, nou protez zot. E la, nou pe al pas bidze byento, ou pou war ankor enn fwa, ki pou dir bann dimoun ki annan serten dezabilite, serten dimoun ki'n ganny aksidan dan travay, serten dimoun ki pa kapab travay, zot pou ganny ede. Sa, ou pe dir sa safety net ankor la. Sa safety net, pa pou zanmen tire anba gouvernman LDS. Sa safety net i la. E ozordi, Patsy, tou dimoun ki anvi en plas travay, i kapab ganny en plas travay. Prezidan, ou pou dir lo kritik ki, ou konnen ou nouvo dan sa pozisyon, nou'n toultan vwar Parti Lepep, United Seychelles, sa tranzisyon letan in deroule dan sa en an, ou'n plito fonksyonn parey ou ti dan lopozisyon, kontinyen avek sa mindset pour dir ou konnen ou ankor dan lopozisyon, olye ou ki... Non, ou konnen, i enteresan sa ki ou pe dir, akoz lo en kote, ou ganny serten dimoun ki dir, mon pe azir konmsi mon ankor dan lopozisyon, e lo lot kote, ou annan bann dimoun ki dir, mon pa pe azir parey letan mon dan lopozisyon, me okontrer, konmsi mon tro kit bann dimoun ki ti dan US, dan bann pozisyon travay, ensidswit. Mon kontan letan mon ganny sa de kote kritik, parski i montre ki mon pe tenir en balans. Balans akoz kot i annan keksoz ki mal, mon pou debout e mon pou koz for. Menm si mon ki prezidan, mon pou koze pour mon fer dimoun konnen ki pou dir sa i mal e fodre nou sanze. Lo lot kote, mon pe travay avek tou Seselwa. E pa bliye nou tenm sete Sesel pour tou son zanfan. E letan nou pe dir Sesel pour tou son zanfan, i osi vedir rekonsilyasyon nasyonal. I osi vedir ki nou bezwen rekonnet Seselwa pour son talan. E mwan, mon pa kapab, mon pa ti pou kapab zanmen vini dan lofis e konmans idantifye lekel ki ti siport tel parti, lekel ki pa ti vot pour mwan, lekel e tir tousala. E la, mon, toultan mon servi sa legzanp, mon dir, State House, letan mon'n vini, mon'n vin travay avek dimoun ki ti la. Bann bodyguards ki ozordi pe protez mwan, se bann bodyguards ki ti pe protez prezidan avan. Ofet, i annan ki'n travay depi avek Prezidan Michel. Ki mon demande? Lwayote anver pei, lwayote pour protez mwan, se tou. E nou'n kapab bouze. Me wi, mon pou osi admet, i annan serten dimoun ki pa ti tann mwan letan mon ti dir dan Lasanble, letan ou leve dan bomaten pour al travay, pa bezwen met ou politik dan ou kaba. Kit ou politik kot ou. Be sa bann dimoun ki'n pran zot politik, zot in anmenn dan zot kaba, mon'n bezwen dir avek zot, isi State House mon pe koz la, mon'n bezwen dir avek zot, sorry, napa plas la. E mon krwar ki pou dir, i annan bokou lezot landrwa tou ki nou bezwen fer serten travay pour ki sa civil service. Ankor enn fwa la, i annan serten dimoun pa'n tann mwan letan mon'n dir, mon anvi ki civil service i ganny deroule parey en biznes. Savedir, letan nou vin travay, nou travay pour nou donn Seselwa sa satisfaksyon. Me selman, i reste bokou kritik lo civil service, Msye Prezidan, ki i annan letarzi, i annan minis. Mwan, mon ganny bokou call ki i annan minis pa reponn telefonn, pa reponn email, pa engage dimoun, oubyen zot met appointment, sepa mwan konbyen letan. Akoz i difisil? Akoz i annan bann nouvo dimoun ki'n vini? OK. Patsy, i senp. Wi, i annan serten dimoun ki pe fonksyonn parey dan sistenm avan, ki pe trenn lipye. Ou anvoy zot en let, zot pa donn ou en larepons, zot pran zot letan. E ofet, mwan, sa semenn la, mon'n dir avek en minis ki letan i ti pe eksplike, i dir in swiv trail email. Be mon pe dir non, mon pa enterese avek swiv trail email. Mwan, mon anvi si en keksoz i devret fer, i ganny fer. Selman kritik lo bann minis tou. I serten bann minis. Wi, i annan serten kritik, me selman an menm tan osi, parfwa nou bezwen balanse. Patsy, an menm tan, mon bezwen regard dimoun. I annan dimoun ki toulezour i lekol. Toulezour i le koz avek sa minis. I annan serten dimoun ki anvi larepons ki zot, zot anvi. Be si sa larepons ki ou anvi, i pa sa larepons ki ou devret gannyen. Byensir, sa bann dimoun parfwa, se sa menm sa bann dimoun ki pli aktiv lo Facebook, oubyen sa bann dimoun ki pli vokal. Me selman, mon garanti ou ki tou bann minis ek zot ladministrasyon, nou pe koz lo performans. Me selman, Prezidan, performans i annan en lot konsern. Nou'n koz lo degrosi servis piblik, me mwan, i annan dimoun ki dir mwan, ou konnen, i annan bann layers ki nou pe mete prezan dan gouvernman ki pa fer sans. Par egzanp? I annan en landrwa, mon pa pou nonm sa landrwa, sa dimoun in telefonn mwan yer, kot sa PS i pe met en lot layer par lao bann managers ki fer li vin pli grosi, prezan ou end up avek bokou plis managers ki travay anba. OK. Si nou pe degrosi. Si mon ti konn egzakteman sa ki ou ti pe dir, kekfwa mon ti ava kapab donn ou rezon akoz ki sa in arive, oubyen mon ti ava kapab dir avek ou, be mon kontan ou'n enform mwan lo sa, e si pa fodre arive, then nou ava regarde. Parfwa, an menm tan osi, nou tou nou konnen ki mannyer lavi i ete. Ou pa tonm dakor avek en dimoun, menm si i pe fer son travay parey i devret fer, ou pou sot deor, ou pou kritik li. Menm si sa dimoun pe fer sa ki i devret fer. Me sa en an la, mon pou dir, in donn nou sa sans pour nou vreman rantre dan servis piblik. E ozordi, Patsy, mon pou dir avek ou, si lannen pase, menm ler, ou ti vini, ou ti dir avek mwan ki mannyer dan gouvernman i ete, mon ti pou dir avek ou, ou a pe koz manti avek mwan. Si ozordi, ou vini, ou dir avek mwan ki mannyer keksoz i ete, mon pou dir avek ou, en an apre ki mwan mon'n ladan, mon pou dir avek ou, ou a pe koz manti avek mwan. Akoz i annan bokou lenstans kot i bokou pli pir ki ou kapab imazinen. E pandan sa en an, toulezour i kontinyen reste en zour kot nou dekouver nouvo keksoz, kot nou dekouver nouvo trenn lipye, kot nou dekouver nouvo form kot i annan dimoun ki pe ganny viktimize, oubyen ki pe kontinyen ganny viktimize e ki nou bezwen ale koup lakord, fer sir keksoz i bouz devan. Me sa bann dimoun pa pe neseserman enplimant ou vizyon, savedir, ki ou pou fer avek zot? Eski ou pou kit zot la pour sa letarzi? Patsy, i annan desizyon pour pran. Kan ou pou pran sa bann desizyon? I annan bokou desizyon ki pe kontinyen ganny pran. E nou'n fer, e mwan mon donn pandan sa en an, avek Guy Morel Institute, nou'n organiz bann sesyon pour bann top management, pour bann CEOs, pour bann PSs, pour bann direkter, ensidswit, pour met anndan zot kwa ki nou ekspekte, ki pou dir zot ganny drwa pran desizyon. Avan, en anba ti bezwen pas par lao, pas par lao, pas par lao, ariv kot minis, minis ti per pour pran desizyon, bezwen vin kot Prezidan. Tou dimoun ti vin kot Prezidan. Nou, nou'n dir non. Ou ganny drwa pran desizyon, e se pour sa rezon ki mon pa rankontre dimoun pour diskit problenm endividyel. Parski i annan tro bokou sa bann zafer, Prezidan in dir donn mwan en lakaz, Prezidan in, mon pou al kot Prezidan pour mon ganny mon loan, mon pou al kot Prezidan pour mon al tretman overseas, mon pou al isi, mon pou al laba. Mon dir non. Me selman dimoun ankor dir pour dir Prezidan i micromanage bokou. Ou konnen ki mannyer, ou dir lo sa kritik. OK. Ou konnen ki zot pou dir? Se parski, e mon ti ava dir, i annan bann lenstans kot pa zis Prezidan ki bezwen rantre pour kas sa bann baryer. Nou bezwen osi bann minis tou parfwa desann anba pour konnen ki pe pase anba pour kase. E wi, i annan serten lenstans kot mon pran desizyon. E letan bann minis i vin kot mwan, par egzanp, letan Minis Vidot ti vin kot mwan, letan COVID ti en pe for, e i dir avek mwan, i bezwen nouvo fasilite pour admet pasyan, parski nou pe servi Hermit Ward, lopital Anse Royale. Mon step in, e dan 17 zour, nou ti fini ganny en nouvo sant ki ti kapab pran 40 pasyan. Letan minis i vini, i dir avek mwan, pour loksizenn, nou riske ganny problenm loksizenn. La mon fer bann debrouy. Mwan, mon dimoun ki letan i annan en issue, mon pa per pour mwan pliy mon semiz e pour mwan travay. Se parski mwan, mon'n pran en latitid ki pour dir, sa pozisyon Prezidan la, ou bezwen travay pour sa pei. E alors, i annan bann lenstans kot ou war mwan, mon'n pliy mon semiz, e mwan osi tou mon pe donn koudmen, e mon pou siport tou bann diferan minister pour nou kapab, konman en pei, bouze, avans devan. Sesel pour tou son zanfan, ou'n koz lo la bokou, ou'n mansyonnen ankor la bomaten dan interview, in fini annan konmans annan protestasyon kont ou an vil, i ti konmans avek en dimoun, la in en pti pe en group enportan, tou le Sanmdi, kot Lorloz. Ou pou engage sa bann dimoun, ou pou koz avek zot? Pa ti. Ou konnen nou bezwen serye dan sa pei. Nou bezwen serye. E lekel zot leader? Pa ti mwan, mon dirizan politik ki'n diriz plis demonstrasyon. Mwan, mon dirizan politik ki'n fer plis letour, marse depi Stad Linite, Stad Popiler, fer letour Lari Bazar, devan Immaculée Conception, pas devan Lorloz, mwan ki annan rikord Sesel. Be mon demann mwan, be toultan mon ti la devan mwan. Be ki mon pou angaze? I annan en dimoun ki'n rod en langazman? Lekel sa leader? E mwan mon dir ek Seselwa, atansyon. Atansyon, i nepli moman pour les ou ganny servi. Selman zot pe koz lo lanplwa, zot pe koz lo pri lavi, nou rekonnet pour dir keksoz vre i ser. Ou pa krwar i nesesit en diskisyon ou fer sa pa? Be nou, tou bann keksoz nou pe adrese. Letan nou pe koz lo pri lavi, nou travay avek STC parski i en parastatal. STC ozordi i annan RRP, kot i annan bokou zot bann komodite ki zot pe vann pli bon marse posib. Letan nou pe koz lo pri lavi, nou bezwen osi mazinen ki pour dir sa eleman eksteryer osi tou, kot ozordi freight in ogmante. En container ki oparavan ti 2500 dolar pour fer rantre dan pei, ozordi i ariv pres 5000 dolar. Letan nou pe koz lo pri fuel, letan Lasin la in konmans prodiksyon, tousala se en pe bann keksoz ki nou pa kapab kontrole. Parski i an deor nou kontrol. Me nou, nou pe travay lo la. Lanplwa. Be lanplwa nou pe dir napa, tou dimoun ki anvi travay i kapab ganny en plas travay. Me selman si ou pe swazir en travay spesifik, oubyen ou anvi deside keler ki ou pou travay. Ou anvi al travay lo laferm, selman ou krwar ki pour dir dan weekend, plant pa bezwen ganny aroze, zannimo pa bezwen manze, akoz i weekend oubyen konze piblik. I pa annan problenm. En dimoun i dir i lafen. Be mwan mon ti ava dir, be olye vin obor Lorloz, al rod en plas travay. Al rod en zournen Sanmdi. Parski granmoun ti dir en parol zot. Parfwa nou pa ekout byen ki nou bann granmoun ti dir. Ki si ou pa debrouye dan lavi, ou pou apiy Lorloz. E mwan mon dir ek bann dimoun, atansyon. Parski i annan serten dimoun ki pe byen pase, pe fer zot al apiy Lorloz. OK. Bokou dimoun dan sa dernyen en an, letan zot in vin defann bann pozisyon gouvernman, bann keksoz ki pe ganny enplimante, oubyen letan i annan lakin bann keksoz pa pe marse, zot in kontan servi sa 43 an. Ou konnen 43 an, pti koumsa. i annan kritik, i annan dimoun pou dir, be, ou ti dan lopozisyon pandan 30 an, i annan en kantite keksoz ki'n enplimante dan pei ki ou'n siporte, ki ou'n pa deryer. Savedir si nou pe koz 43 an, sa 30 an tou i tonm ladan avek serten ou bann mosyon ki ou'n vin avek dan Lasanble. Akoz sa leskiz 43 an i kontinyen apre en an? Patsy, i pa en leskiz. 43 an, i sa peryod letan kot in annan en parti politik o pouvwar. E nou, letan nou'n vini, nou pe anmas bokou bann problenm 43 an. Mon a donn ou zis enn de legzanp senp. Msye St Ange. Ansyen minis St Ange? Ansyen minis St Ange. In ganny en case la, bezwen pey li 7 milyon. I tonm dan sa 43 an sa. Msye Herbert Hoareau, depite, ansyen depite Ports Authority, ki la Lakour in dir li 2 milyon. I tonm dan 43 an sa. Air Seychelles, bondholders devan Lakour, ensidswit. I tonm dan 43 an sa. Truth Commission ki pe fer son travay, i pe regard sa ki'n pase dan 43 an. Lekel ki pou pey sa bann konpansasyon? Se ozordi nou ki bezwen peye. Se sa ki nou pe koz lo la. Sa ki'n arive pandan sa 43 an, kot bann desizyon, serten desizyon ki pa ti devret pran, ki zot in pran, e ki ozordi nou ki bezwen vin regard sa. Alors, i annan osi en espes mit la. Lopozisyon i koze parfwa konmsi pa zot ki ti o pouvwar. Zot demann kestyon konmsi pe challenge nou, konmsi nou ki konn, e zot bliye, par egzanp, mon'n riye yer, ti annan en kestyon lo Travizory. Be zot bliye ki pou dir Travizory se Minis Dogley ki ti siny sa kontra. Me zisteman, Msye Prezidan, eski i difisil pour ranvers sa bann desizyon ki pa bon, ki pa dan lentere Sesel, lefe ki en nouvo ladministrasyon e ti annan lekspektasyon ki ou ti pou kapab fer sa, e anfet sanmenm sa ou'n ganny sa gran eleksyon? Patsy, i enportan sa ki ou'n dir la. Sa ki nou bezwen fer dimoun osi konpran, e mon konnen ou pa ankor mansyonn manifesto. Manifesto, se en progranm 5 an. Letan dimoun in elekte mwan konman Prezidan an Oktob 2020, zot pa'n elekte mwan Prezidan pour en an. Mon pa'n dir zot ki pou dir tou sa bann keksoz ki dan manifesto pou arive dan en lannen. Manifesto se en progranm gouvernman pour 5 an. E mon bezwen dir ki mon fyer parski nou pe achieve, oubyen nou'n konmans preski tou bann items ki dan nou manifesto e nou lo bon direksyon. E sa en keksoz ki mon anvi dir avek dimoun, nou lo bon direksyon. Wi, i annan serten keksoz ki nou'n deza konmans aranze. I annan lezot ki nou pou aranze dan sa dezyenm lannen, i annan ki ava ganny aranze dan sa trwazyenm lannen. Pran par egzanp nou sitiasyon ekonomik ozordi. I pa permet nou pour nou al dan bann gran proze lakaz. Me se pour sa rezon nou pe build sa lekonomi pour ki petet lannen prosenn oubyen lannen apre, nou ava kapab konmans fer konstriksyon lakaz, nou ava kapab fer plis bann proze kominoter, me selman an menm tan, i annan bokou bann lezot keksoz ki nou fer. So, dimoun i bezwen konpran ki bokou bann keksoz i pou ariv dan dezyenm lannen, serten pou ariv dan trwazyenm lannen, me tou sa ki nou kapab fer, nou pou fer li. E tou sa ki nou kapab sanze, nou pou sanze. E an menm tan osi, Patsy, ou konnen, malerezman, parfwa dimoun pa swiv tou keksoz ki pe arive. E zot pa realize ki pou dir, in annan bokou sanzman dan gouvernman. In annan serten dimoun ki'n ale lo zot menm, ki'n pran zot retret, in annan bann PS ki'n sanze, in annan bann dimoun ki'n bouz dan bann lezot pozisyon, in annan nouvo CEO ki'n ganny apwente. So, in annan en kantite mouvman dan gouvernman. E an plis ki sa, pran par egzanp ozordi, en DA. DA avan ti ganny nonmen par Prezidan pour rezon politik. Ozordi, Sesel pour tou son zanfan, ou anvi vin en DA, e i annan en vacancy, parti i kapab anvoy son laplikasyon, e pa ni minis ki fer son interview, se sa group dan sa minister ki fer sa interview, ki regard kalifikasyon e abilite parti, e parti apre i vin DA. Savedir ou pe dir bann DA la napa okenn afilyasyon politik? Ah, I'm sure pour dir tou Seselwa, ou annan ou pozisyon politik, tou dimoun i annan son pozisyon politik. Napa ki ti aktivis ki'n... Wi, i kapab i annan ki ti aktivis, me ki petet depi lontan i ti anvi vin en DA, me zanmen i ti pou ganny sans vin en DA. Ozordi, en aktivis US oubyen en aktivis LDS, i kapab apply pour sa job e i pou ganny sa plas travay. Afilyasyon politik pa konte letan ou pe rod en plas travay. Letan ou vin travay dan gouvernman, vin travay pour sa pep, soulaz sa pep, fer sa pei monte. Ou politik, met li laba. E pa bliye parti, i annan dimoun ki'n fek ganny elekte. I annan dimoun ki'n fek ganny elekte lo Komite Santral US ki ankor pe travay dan gouvernman. E la sa weekend, i menm annan, enteresan sa ki ou dir, bon, fer mon mazinen prezan. I annan en DA, en dimoun ki ankor en DA, ki'n fek vin lo Komite Santral US. Ou konnen pe byen ki arive avek US, ou pe monitor. Be, tou nouvel i deor. Be, mon lir People, letan mon lir People, mon war ki pour dir Madanm Zelia, DA Au Cap, in fek ganny resevwar dan sa gran fanmir. Prezidan, mon kontan pli boner ou'n koz lo rezerv, en sif pozitiv, rezerv konpare avek Zanvye 2020, i bokou plis la. Lekonomi, parey nou dir, lafrontyer in ouver, tourizm pe pran, bon, in ariv en rikord la, mon krwar, si mon pa tronpe. Progranm vaksinasyon, parey ou'n dir, in marse, i annan diversifikasyon lekonomi ki pe konmanse dousman, dousman. Kannel, mon pa konnen si in tro, tro al byen, ti annan en kantite tapaz avek li, me selman ou a dir apre in sezi lanmenm, pa konnen ki'n manke la. Me selman an term lekonomi pei, toudswit la, ki i annan pour Sesel, vitman, ki nou kapab benefisye? Me zis avan ou vin lo la, parti nou ouver semen, ou nonm kannel. Kannel, i la, ouver, me se envestiser ki bezwen vin devan. Mon aprann i annan zis enn, i pa'n generate sa lentere? I annan enn, i annan enn de lezot dimoun ki'n montre lentere, me selman zot bezwen, zot osi debrouye. Letan nou koz lo lagrikiltir tou, ki mannyer nou pou relans lagrikiltir, se envestiser ki bezwen vini, bann fermye ki bezwen vini. Lapes, i menm zafer. So, petet, mwan, mon ava dir avek ou ki enn bann sekter la ki nou vreman anvi lanse, se nou sekter finansyel. E se pour sa rezon ki nou'n lager for pour nou sorti lo blacklist Linyon Eropeen, la nou lo grey list, e hopefully lannen prosenn nou ava vin lo zot white list. E dan sa sekter finansyel, nou pe osi regard bann lezot prodwi ki annan ladan. Nou pe osi regard posibilite pour Sesel ganny servi konman en sant, par egzanp, pour bann mineral, kot petet i ava annan en gold exchange, kot dimoun i ava kapab, bann businessmen, i ava kapab servi Sesel konman sa sant kot zot ava anmenn zot lor, ensidswit, e ki bann dimoun i ava vini dan zot private jets, ensidswit, e aste, e ale. So, sa osi tou i en lot aspe, e petet la mon ava dir avek ou, sete sa biznes ki, fwa ou ti demann mwan, mon ti dir avek ou pankor bon, ki kapab anmenn plis ki tourizm, se dan sa direksyon. Me lo lot kote, annou regarde ki pour dir i annan bokou envestiser ki pe montre gran lentere dan FDI. La, ozordi, letan nou pe koz avek ou, i annan lotel Anse La Mouche, Banyan Tree pe refer Intendance, Maya pe al prezant en nouvo proze pour refer, Avani pe al refer lenvestisman, Fregat, en lenvestisman plis ki 100 milyon ki pe al konmanse, Daros, ankor enn fwa, lenvestisman plis ki 50 milyon. Nou pe osi koz Platte, lenvestisman plis ki 75 milyon. Long Island, ki nou pe finalize la pour li kapab demare. So, dan en serten sans, nou pe esey regarde ki mannyer nou pou bouz sa lekonomi, me anmenmtan osi, i annan bann lenvestiser ki anvi al dan bann lezot domenn, E la zot pe pas atraver SIB, e letan nou pou, zisteman, semenn prosenn dan Expo, nou pou koz ankor lo, pou annan en business forum, kot nou pou sey regarde ki mannyer keksoz i ava ete. Nou'n fini donn, nou'n fini aprouve pour ki i ava annan en dry dock. E letan nou pe koz en dry dock ki ava kapab servis bann bato, bann tonye ki ozordi vin Sesel. Nou bann bato Coast Guard pa bezwen al Moris ankor, me i ava annan sa fasilite isi. Alors, ou kapab konpran ki pour dir nou annan tou sa aktivite ki nou pe mazinen, letan nouvo cold store i ava ouver, sa osi tou i ava en lot fason ki ton, olye zis met ton dan bwat, i ava annan posibilite pour fer loins, pour regarde ki mannyer nou kapab annan en valer azoute avek sa bann prodwi, aquaculture. La nou met li lo en lot nivo, kot nou anvi lans dan en fason ki for, ki pou kapab ranplas en pe bann prodwi ki nou ava kapab eksporte. So, Patsy, la kot nou ete apre en an, mon kapab dir ki nou'n travay en kantite. Sa gouvernman i enn ki'n travay en kantite. Nou'n adres tou bann diferan size. Mon ti dir pandan mon kanpanny ki mon pou fer sir ki sa de group etidyan ki'n kalifye pour en scholarship, zot pou al zot course. Tou nou bann etidyan, zot in ale, mon happy. E la nou pe rod plis bann scholarship bilateral pour nou kapab donn nou bann zanfan e met divan anba zot lezel. So, mon la pour mwan ankouraz Seselwa, e mon kapab dir avek lepep Seselwa, se sa latitid ki gouvernman pou kontinyen pran, letan nou konmans sa dezyenm lannen, pour nou ankouraz zot, pour zot kapab debrouye. Zisteman, avek tou sa aktivite ki pe deroule, lekonomi pe bouze, lafrontyer in ouver, parey nou'n dir, e prezan COVID-19 li, bann restriksyon i ankor la, ki diferans, laboutik ou ferm li 7 er olye 8 er olye 9 er, touris pe mouvmante dan pei, 10 er bezwen degaze pour retourn kot son lotel. Finalman, restriksyon, kan nou pou ganny en soulazman lo sa kote? Sa i pou depann lo Minister Lasante, zot ava donn nou bann lendikasyon. Selman, anmenmtan, mon bezwen dir avek ou ki, par egzanp, ozordi, tou bann kominote, zot happy ki i annan en ler ki laboutik i fermen, i annan en ler ki tou dimoun i se zot, e nou'n rikord en rediksyon dan aksidan. Nou'n rikord osi en rediksyon dan kriminalite. Me selman la, mon ti ava kontan dir avek Seselwa ki touris, annou silvouple, pa donn nou pei en move repitasyon atraver bann vol ki pe arive. Me selman lapolis osi tou pe step up, i annan bokou bann dimoun pe ganny arete ki'n komet bann krim kont touris. Kriminalite selman en pti pe, tou le swar la nou tann keksoz sorti kot lapolis. I pe ariv en pti pe souvan, bokou dimoun pe blanm li lo drog, mon konnen ou ti lans lager kont drog serye, ki pe arive la lo sa kote? Patsy, OK, i annan enn de bann lensidan ki arive, e wi, i lye, i annan bokou ki lye avek drog. Ozordi, i pa en sekre pour tou dimoun ki nou'n kapab met sa sitiasyon drog anba kontrol. E alors, i napa sa kantite drog lo bann ghetto, parey nou dir. E i annan bokou dimoun pe soufer withdrawal. E alors, e osi pri drog in monte. Pri drog in monte. Anfet, se sa konsern ki i annan sa bann tirayman dan pei an se moman. I napa ase lo marse. Pri drog in monte, me anmenmtan osi, dimoun i bezwen fer atansyon. Parski sa bann drog, zot pe melanz li avek bokou plis gonaz, e pou annan dimoun ki pou perdi zot lavi. Sa i en warning ki mon pe donn bann dimoun. Lakantite dimoun ki vin lo progranm methadone, i pe ogmante. Kan pou arete sa progranm? Mon konnen ti Prezidan Faure ki ti konmanse, in kontinyen la, i annan bokou kritik lo la. Ou anvizaze al pour konbyen letan avek progranm methadone? Patsy, sa ki nou pe fer, e dan sa transformasyon APDAR, se pour nou rod en exit strategy. E sa exit strategy, i pa vedir zis aret methadone. I vedir donn sa tretman pour ki dimoun i sorti lo la. E sa stratezi, i enn ki bezwen pran an konsiderasyon lager kont lenportasyon drog. E se sa ki'n arive la. Nou'n nobou anpes drog antre dan pei. Sa de dav Iranyen. Menm si nou pa ti bord akoz serten aksidan ki ti'n arive dan lepase, zot ti annan drog. E zot in debout destroy sa bann drog. Sitiasyon Baba Ali, nou tou nou konnen pour dir ti annan plis drog, i annan ki zot in kapab zete. In annan bann lezot lensidan kot nou'n kapab anpes drog antre dan pei. So la, ofet, gouvernman i dan sa sitiasyon e tre byento la, kabine pou koz lo la, pou rod sa exit strategy pour sa sitiasyon drog, pour nou regarde ki plis lanfaz nou bezwen mete pour nou prezan tir dimoun lo methadone, parski methadone i pa en lifelong solution, i en tretman, e apre sa ou sorti. So, pour find sa solisyon pour methadone, anmezir ki nou koup bann sours, pour ki nou kapab finalman rezourd sa sitiasyon drog dan nou pei. I annan en mouvman osi pro-kanabis ki vreman for, ki pe pick up, pe ganny momentum, kantite koze, zot tre aktiv osi. Ki pozisyon gouvernman, zot in pran en desizyon? Ziska prezan, parti parey ou, mon tande zot for, zot isi, zot laba, me mon'n deza dir avan, ziska prezan gouvernman pa ankor ganny okenn reprezantasyon lo sa size. E alor, ziska ki nou ganny sa reprezantasyon, pour nou angaze, pour koze, ensidswit. E sa i pa zis en kestyon en gouvernman. Sa i en kestyon pour en pei. So, popilasyon tou i bezwen kapab donn zot lopinyon, parey lo plizyer lezot size ki konsern sosyete. Tou keksoz ki konsern sosyete, sosyete li osi tou i bezwen kapab donn son lopinyon. Fon pansyon, bokou koze osi la, bokou mirmirasyon deor, ou konnen, pe al reviz laz ki dimoun pou kapab ganny akse avek son pansyon. Zot pe al dan sa direksyon? Ankor enn fwa, fon pansyon, I'm sure zot pe fer zot diskisyon dan zot board, ensidswit, me ziska prezan, fon pansyon pa ankor prezant okenn dokiman devan gouvernman pour koz lo logmantasyon laz. E sirman, letan zot ava, si zot fer sa, zot ava met osi bann rezon akoz zot pou fer li. Sel keksoz ki fon pansyon in koz lo la ziska prezan, se sa nesesite pour ki kontribisyon i ogmante, akoz kontribisyon ki mannyer i ete la, zot actuary in dir ek zot ki i pa pou soutenab. E nou, se pour sa rezon ki nou pe fer plis dimoun rantre dan lanplwa. Parski letan ou rantre dan lanplwa, ou kontribye dan fon pansyon, e atraver sa, ou build up sa fon pansyon, pour ki bann ki pli zenn i a konnen ki pou dir, letan zot in ariv laz retret, zot ava kapab, zot osi tou ganny en pansyon. Prezidan, ou'n deklar ou bann byen? Patricia, mwan mon ti premye dimoun, letan Ziz Bernardin Renaud ti ganny apwente konman komisyoner pour deklarasyon bann byen, mon ti premye dimoun pour mwan prezant avek Ziz Renaud dan batiman kot Mayor's Office i ete, tou mon bann deklarasyon. E dan mon deklarasyon, ti annan, ti osi enkli, parski lalwa se la ki in amande, byen mon madanm, tou mon bann zanfan, alors, tou sa ki mon annan, mon'n deklare, e mon ti ava kontan dir avek ou osi, ki tou dimoun dan Lasanble ki siport LDS, tou bann MNA LDS in deklar zot byen, tou bann minis dan gouvernman in deklar zot byen. E alors, napa okenn size, e sa kontrovers ki'n arive lot zour, mon krwar i en kontrovers ki ti kapab ganny evite si serten dimoun ki'n lev sa size ti osi met lanfaz lo ledikasyon pour eksplik dimoun ki bann lezot lalwa ki annan pour en dimoun deklare. Par egzanp, Patricia, enn bann keksoz ki dimoun i devret konnen. Letan mwan mon vin en politisyen, tou manm mon fanmir i ganny deklare konman en PEP, en politically exposed person. E si ou pe al ouver en kont labank, oubyen si ou annan en kont labank, ou pou bezwen ranpli en lot form konman en PEP. E konman sa PEP la, ou bezwen dir ki assets ou annan, kote ou travay, tou sa bann detay. Alors, tou sa la se bann lezot layers ki konmsi i proteze. I proteze, yes. Me selman, anfen, zot dir, Kekfwa i ti en ler an plis, mon ganny konpran sa leksplikasyon. Me selman nou'n dir i piblik, wi, i piblik, mwan konman en sitwayen, mon kapab al kot komisyoner laba, dir mon le vwar ki asset Prezidan i annan. I permet mwan sa an se moman pour fer pandan lalwa, anba lalwa. I kapab refiz mwan pour serten rezon, me selman i permet anba lalwa. Akoz nou pa fer li piblik? Akoz mon rapel an 2016, Labank Mondyal ti dir, i annan pei i pibliy lo website. Ou krwar Sesel nou devret pe al dan sa direksyon kot mon pa bezwen al kot sa komisyoner pour mwan demann li pour mwan akse, mon tap lo internet, mon vwar, vwala ki Prezidan i annan, ki minis i annan. Ou krwar nou devret pe al dan sa direksyon pour nou ler nou pe koz latransparans? Well, sa i en fason regard keksoz. E mon krwar ki sa dan li menm li ti ava en bon deba. Me selman pa ti an menm tan. Ou konnen, i enportan pour mwan dir avek ou. Politisyen i tro ganny regarde avek en lizye negativ. Tou dimoun i anvi bat politisyen. OK? Selman an menm tan, tou dimoun i anvi en politisyen rezourd son problenm. Wi, mon mazinen politisyen i annan akse avek larzan piblik. Larzan piblik. I zistifye petet dan sa ka. Pa ti politisyen, an prensip, dan gouvernman, pa devret annan akse avek larzan piblik. Se sa en lot fot ankor ki dimoun i fer. Se pour sa rezon ki nou bezwen regarde dan bann proze kot i kapab annan koripsyon. Ki mannyer i kapab annan koripsyon? Se pa kot sa politisyen i vini, se pa larzan ti pou al aste sez, i pran larzan ki pou al aste sez, i met dan son pos. Atraver bann proze, si i pa pas, se pour sa rezon bezwen sa procurement system, kot i blok sa posibilite, kot en dimoun i kapab donn son zanmi en kontra, ensidswit, apre li i pran en larzan. Se sa kalite koripsyon ki nou bezwen evite. Me selman pa ti, dimoun i bezwen konpran, en politisyen i fer politik pour pei. Lo lot kote, ou par egzanp, ou en zournalis, be ou dan medya, ou ganny drwa travay, ganny ou larzan, fer ou savings, fer ou lakaz, si ou anvi en lakaz kat lasanm, de letaz, ensidswit, ou ganny drwa fer. Me sa politisyen osi tou i ganny drwa. Sa politisyen i en imen, li osi tou i ganny drwa travay. Se ki pa zistifye kote son larzan. Ranmas son larzan. Sa politisyen, be ou bezwen zistifye. Mon pa dan lizye piblik, mon pa pe travay pour piblik. Se sa ki vin sa size. Me non, i vin avek the collateral, ou pa krwar i devret vin avek, letan nou pe koz latransparans, bon gouvernans, akoz i pa zis Sesel ki arive sa bann sitiasyon. Dan tou pei nou tande, politisyen i koronpi, e i annan bokou legzanp. Letan en dimoun i war ki pou dir i annan koripsyon, se la kot i bezwen al devan, raporte ki pou dir i annan en koripsyon, ki li i krwar pe arive, parski tel, tel, tel keksoz. E la aprezan i ava annan lenvestigasyon. Me sinon, annou pran en latitid ou inosan ziska ki ou ganny trouve koupab. Mon krwar ki si nou kapab pran en latitid koumsa, petet nou sosyete li menm li, i ti ava bon, i ti ava pli byen, e dimoun ti ava viv dan plis larmoni. E selman mon kapab dir avek ou, Wavel Ramkalawan, konman sa dimoun ki ozordi asiz lo sa sez, i napa akse direk avek larzan piblik. Pa mwan ki ansarz depans isi State House, se ladministrasyon State House ki ansarz depans ki'n gannyen atraver bidze. Pa reste nou bokou letan, mon dernyen envite, anfet, ti kestyonn en pti pe sa dernyen larzan ki gouvernman ti pe anmase, fon COVID, sa 78 milyon, i ti kestyonn en pti pe. Ou le fer en komanter lo la, briyevman? Pa ti be, ou a In demann en odit. Be si i ti regard, si i ti'n pran en pti git letan pour li al fer son resers, si i ti'n pran en pti git letan pour li rantre an kontak avek Minister Finans pour demann terms of reference sa fon, i ti ava konnen ki pou dir i annan son terms of reference, ki mannyer sa larzan i ganny depanse, ki pou dir Oditer Zeneral ki pou odit sa fon, e pa bliye ki pou dir odit. Ordinerman, i ganny fer toulezan, oubyen ensidswit apre en lannen. Me la ozordi, sa fon pa ankor ni menm ganny en an. I ti ganny etabli an Novanm. Mon ti lans li an Novanm. E mwan, mon kapab dir avek ou, tou depans ki'n pase atraver sa fon, ti annan 78 milyon. Ozordi, nou'n depans anviron 70 milyon dan sa fon. Tou in ganny fer dan en fason ki byen. I pa'n annan zis en sinyatir, me in annan de sinyatir pour tou bann depans ki'n ganny fer e tou keksoz in mars byen. Pa ti dimoun ki dan bann pozisyon, ki dan bann lorganizasyon, mwan mon fer en lapel avek zot. Silvouple, avan ki zot fer serten deklarasyon ki kapab anmenn konfizyon, fer zot homework, met devan e toultan prezant en keksoz balanse. OK. Nou pe vitman ariv alafen nou progranm. Malerezman, mon a demann ou zis en dernyen pti kestyon vitman. Si i reste en pli gran defi ki ou pou dir dan sa en an, ki ou pa'n kapab akonpli, ki ou en pe regrete, mon pou dir, lekel ki ou pou dir? Pa ti, mon ava dir ki petet ou'n met li konman en regre. Pa tro en regre, me selman mwan, mon ava met li konman en keksoz ki mon ti ava espere nou ti'n kapab bouz pli byen, se civil service. OK. Mon ti ava swete ki tou dimoun ki dan civil service ti ava adopte sa metod fer keksoz konman en biznes pour nou travay dir. E la, mon pe dir klerman, sa i pou enn bann pwen lo ki mon pou met bokou lanfaz lo la. Tou dimoun ki travay dan gouvernman, ki pe servi sa pep Seselwa, leve, si zot pe dan en pti somnobile, leve, servi sa pep, reponn letan sa pep i fer en demars, donn li en direksyon e ed dimoun pour pran zot responsabilite. Alors, se sa mesaz ki mon ti ava dir. E si nou kapab balans sa, lekonomi nou pe travay lo la, nou dan bon direksyon, e mon nou priye ki pou dir napa nanryen dramatik ki arive, ki afekte nou lamars. So, si nou kapab ranforsi nou lekonomi, lasante nou dimoun, ledikasyon nou zanfan, e al byen dan sa direksyon kot nou adres tou sa bann size sosyal, ensidswit, tou bann baryer ki afekte nou, e avek en civil service ki pe delivre, mon krwar ki personn pa pou bar Sesel. Mersi, Prezidan. Mersi bokou, Patsy, e bonn sans. Mersi, e byensir, vwala nou tet-a-tet spesyal pour sa Lendi. Pandan sa mwan Oktob, nou'n vwar en pti pe en an gouvernman LDS, ki bann defi, ki bann challenge, e kwa ki reste pour fer. Mon swete nou diskisyon, nou konversasyon ozordi avek Prezidan Larepiblik, in enn ki enteres ou. Nou a donn randevou semenn prosenn pour en lot progranm. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.